السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. S lferḥ d ameqqran ay aytma ad nemlaqa ass-agi did-nwen مع هذه الوجوه النيرة الطيبة المشرقة. Ad nemlaqa did-nwen, ncallah, timlilit-agi n lǧemɛa. Ad tt-iǧɛel Rebbi, ncallah, i wudem-is, wa ad yenfeɛ Rebbi zzay-s. Yeqqar-d ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Rebbi d sslam-is fell-as: إذا أراد الله بعبد خيرا استعمله. قالوا: كيف يستعمله يا رسول الله؟ قال: يوفقه للعمل الصالح قبل موته. Ma yella iḥubb Rebbi lɛebd-is, yenna-yak ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Rebbi d sslam-is fell-as, ad t-issexdem. Nnan-as: Ya Rasul Allah, amek ara t-issexdem? Yenna-yas Nnbi: Ad t-iweffeq Rebbi ad ixdem leṣlaḥ uqbel ad immet. Lɛamal ṣṣaliḥ ay aytma, ṣṣalḥa, d ayen kan ara naf ay aytma deg ddunit-nneɣ. U d ayen kan ara d-yaf lɛebd deg uẓekka-ines. U d ayen kan ay aytma ara tafeḍ deg laxert-ik. Ayen lḥaǧa txedmeḍ deg ddunit ay aytma, lɛebd i yellan inɛettaben, illa wa ad yaf ayen i yenɛettab. Afellaḥ mi ara d-yili inɛettab, ixdem deg tibḥirt-ines, la cak annu ad d-ijnu ayen i yenɛettab. من حصد زرع. Kadalik ay aytma, win ara d-ixedmen leṣlaḥ deg ddunit, ad d-ijnu, umi s-qqaren ثمرات, les fruits, ثمرات العمل الصالح, ad d-ijnu ayen i yexdem d ṣṣalḥa, deg ddunit, deg uẓekka-ines, deg laxert-is. Wa da neẓret ay aytma, d acu ara d-ijnu lɛebd i ixeddmen ṣṣalḥa, akka bac ad yili d ddafiɛ i wakken ay aytma ur nɣefflet ara, li'annu d akka annect-a kan ara naf. Lḥaǧa tamezwart ay aytma ara tejnuḍ deg lɛamal ṣṣaliḥ, ad k-d-ifk Rebbi ssaɛada, talwit, ad k-d-ifk Rebbi lehna, السعادة الحقيقية، العيش الرغيد، ad k-d-ifk Rebbi راحة البال, ad k-d-ifk Rebbi ṭṭuma'nina, yiwet n rraḥa, yiwet n lehna, yiwet n telwit, ur tt-isɛi ara anagar win i d-iḥeqqen akka annect-a. La cak annu ay aytma, lɛibad merra akken ma llan ttnadin i wakken ad d-iḥeqqeq tamɛict lɛali. Mi ara d-nini tamɛict lɛali ay aytma, yeɛni الحياة الطمأنينية، راحة البال. Lɛibad akken merra ay aytma, lbacariya akken ma llan, ttḥuffun i wakken ad d-ḥeqqen السعادة الطيبة. Kul yiwen d acu i yettwali ay aytma, tamɛict, الحياة الحقيقية، السعادة الطيبة، راحة البال. Kul yiwen yettnadi wacu ixuṣ. Yiwen yettwali-tt deg idrimen, yiwen yettwali-tt deg dderya, yiwen yettwali-tt deg uxxam, yiwen yettwali-tt deg ṣṣeḥḥa. Kul yiwen yettnadi wacu ixuṣ. Akka annect-a ay aytma yezmer ad k-d-ifk kra n lḥayat, راحة البال, walakin ur k-d-ittafk ara kullec. Acḥal n yiwen ay aytma yesɛa idrimen, walakin ur ifar iman-is. Labas bih, irfed iman-is, walakin ad t-id-testeqsiḍ akkin ur ɛlimeɣ ara d acu yewɣen. Ur ifiɣ ara iman-iw. Ur ifiɣ ass amellal. Maɛa annu labas bih, walakin ur yufi ara rraḥa n ṣṣeḥ. Idan ay aytma, iweɛɛed-aɣ Rebbi deg awal-is anda i d-inna: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Iweɛɛed-aɣ Rebbi, yal yiwen illa d lmumen ixdem ṣṣalḥa, illa wa s-d-ifk Rebbi wa t-iḥyu deg ddunit tamɛict ḥlawen, tamɛict taẓidant, الحياة الطيبة, s-d-ifk Rebbi lehna. Ɣas lukan ur isɛi ara idrimen, ɣas lukan ixuṣ, ɣas lukan d amuṭi, ɣas lukan ur isɛi ara dderya, walakin ma yella thedreḍ yid-s, ad issali ifassen-is ɣur Rebbi, ad k-yini: Ḥemdullah a Rebbi, ḥemdeɣ-t, ḥemdeɣ-t, cekkreɣ-t. Li'annu ifka-yas-d yiwen lkenz, d lkenz ur t-sɛan ara wiyak yiṭen. Qqaren-as راحة البال. Lǧennet-ines ittɛic-itt deg ddunit, uqbel lǧennet-nni n laxert. Talwit ay aytma, ssaɛada-yi, rraḥa-yi, ṭṭumu'nina-yi, a lukan tettnuz s idrimen, lukan ttazzalen ɣur-s lɛibad. Lukan d lḥaǧa i yellan d lmelmus, d lmadda, a lukan zwaren ɣur-s imerkantiyen, ilan ur ufan ara iman-nsen. Walakin d lḥaǧa i yettafk-itt-id Ṛebbi i lmumen i ixedmen ṣṣalḥa, wayi iweɛɛed Ṛebbi, d lweɛd. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Lḥaǧa tamezwarut ara tejnuḍ deg lɛamal ṣṣaliḥ, ad k-d-ifk Ṛebbi lehna. Wis sin ara tejnuḍ, ad iḥfeḍ Ṛebbi dderya-k, ad iḥfeḍ Ṛebbi cci-inek, ad iḥfeḍ Ṛebbi lahl-inek, بعد مماتك أو في حياتك، سواء deg leḥyat-inek, سواء بعد مماتك. Iqṣa-yaɣ-d Ṛebbi deg Lqur'an Lkarim, deg surat Lkahf, yiwet n teqsiṭ anda i yemlaqa Sidna Musa ɛalayhi ssalam waḥid Lxaḍir, ruḥen armi d lqern n ddunit. Asmi i leḥqen ɣer lqern n ddunit, ufan yiwen n ṣṣur imal. D acu mi yexdem Sidna Lxaḍir ɛalayhi ssalam? Iɛedda ṣṣur-nni i imalen akkin, ibna-t, iṣewweb-it, iqwem-it i wakken ur itteɣlay ara. Asmi i t-iseqsa Sidna Musa ɛalayhi ssalam, i wacu txedmeḍ akkenni? Yenna-yas: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحتهما كنز لهما. Iḥfeḍ Ṛebbi sin igujilen-nni, iǧǧa-yasen-d baba-sen cci, lkenz, deg lqaɛa-nni, ddaw ṣṣur-nni. Baba-sen immut, walakin ayen d igujilen. A lukan ad iɣli ṣṣur-nni, ad iban d lkenz-nni, ad t-awin lɛibad. Walakin iḥfeḍ-iten Ṛebbi, iḥfeḍ cci n baba-sen. Ibɣa ḥaca ma d ayen mɣuren-d ad afen cci n baba-sen. Walakin d acu i d ssebba, ay aytma? Ikemmel-d Ṛebbi deg awal-is: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحتهما كنز لهما, mačči d Ṛebbi, وكان أبوهما صالحا. وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك. سبحان الله. Di i d-yenna Ṛebbi lɛalamin: وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله. Win i yettaggaden f l'avenir n dderya-s, f lmustaqbel n dderya-s, yenna-ak ɣir ad yili d lɛam rajul ṣaliḥ kan. Ɣir ad yili rajul ṣaliḥ. Dderya-k d Ṛebbi ara k-iḥefḍen, d Ṛebbi ara k-iṣelḥen, d Ṛebbi ara k-iḥerzen. وكان أبوهما صالحا. Baba-sen illa d rajul ṣaliḥ, iḥfeḍ dderya-ines. Fi ay waḥid, ay aytma, ad yili rajul ṣaliḥ, illa wa t-iḥfeḍ Ṛebbi deg dderya-s, wa t-iḥfeḍ Ṛebbi deg cci-ines, wa t-iḥfeḍ Ṛebbi deg lmaṣayeb, ila axirih. Wayi من ثمرات العمل الصالح. Zid, mazal iṭwel umeslay. من العمل الصالح، من ثمرات العمل الصالح, ara tejnuḍ, ay aytma, win ara d-ixedmen ṣṣalḥa, annu ad k-iḥubb Ṛebbi. U ma yella tessawḍeḍ, ay aytma, iḥubb-ik Ṛebbi, teffɣeḍ deg les bottes akken i s-qqaren Leqbayel. Xlaṣ. Ma iḥubb-ik, tessawḍeḍ iḥubb-ik Ṛebbi, فقد فلحت وقد فزت فوزا عظيما. Fa yeqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeqqar-d Ṛebbi deg lḥadit lqudusi: قال الله عز وجل: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، ولا شيء أحب عند الله مما يتقرب إليه العبد، قال: مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Lɛebd yellan ixeddem ṣṣalḥa, wayi atan yettqerrib ɣur Ṛebbi, يتقرب إلى الله جل جلاله. Yenna-yak win i k-d-yettqerraben, atan ad t-ḥubbeɣ. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به إلى آخره. Ad tessaleḍ anagar ayen lɛali, ur tessaleḍ ara ayen ara k-iqerḥen, ur tessaleḍ ara ayen ara k-isḥeznen. Ar tettwaliḍ ayen ara k-issefṛḥen kan. Ur k-ittawi ara Ṛebbi ayen ara k-iqerḥen, ayen ara k-isḥeznen. Yeɛni, annu Ṛebbi ad yili did-k. U ma yella Ṛebbi did-k, ur tetteɣlayeḍ ara, بإذن الله عز وجل. U ma yella ibɣa yiwen ad k-isseɣli, ur k-isseɣlay ara anagar بإذن الله عز وجل. Wayi, من ثمرات العمل الصالح، تنال محبة الله عز وجل، بل تنال محبة عباده. Iqqar-d Ṛebbi lɛalamin: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Win i yettɛiwin imeɣban, win i yettazzalen f imuṭan, win i yettɛiwinen igujilen, win i yettɛiwinen lmuṭallaqat, win i yettɛiwinen laramil, win i yettɛiwinen, ittazzal f win i k-yeḥwaǧen. D acu ara d-irbeḥ, ay aytma? Tḥubben lɛibad, la cak, neɣ xaṭi? Tḥubben lɛibad, لأنه رجل صالح. D argaz i yellan iṣleḥ deg lmujtamaɛ, infeɛ lmujtamaɛ, sawa deg tedrimt-is, sawa deg ṣṣeḥḥa-ines, sawa deg lǧuhd-ines. Ad t-ḥubben lmujtamaɛ, tḥubben lɣaci, لأنه رجل صالح infeɛ lmujtamaɛ-ines. فقبل أن ينال محبة الله عز وجل، ad t-ḥubben lɛibad. Fawayi من ثمرات العمل الصالح. U ma yella ḥubben-k lɛibad, d acu ara tawiḍ? حتى بعد موتك تنال الخير. Ḥetta zdeffir n lmut-inek. حتى بعد مماتك. Iqqar-d yiwen uṣeḥbi, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yenna-yak nella waḥid Nnabi عليه الصلاة والسلام, tɛedda-d yiwet lǧanaza. Tɛedda-d yiwet lǧanaza, hedren fell-as lxir. D argaz-ayi, d argaz lɛali, d argaz yenfeɛ lmujtamaɛ-ines, Allah ibarek. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: وجبت، وجبت، وجبت. Tɛedda-d lǧanaza n yiṭ, hedren fell-as ccer. Argaz-ayi d yir lɛebd, argaz-ayi iḍur lmujtamaɛ-ines, iḍur imeddukal-is, iḍur lǧiran-ines. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: وجبت، وجبت، وجبت. قالوا: يا رسول الله، d acu i d lmeɛna-is وجبت، وجبت؟ Inna-yasen: lǧanaza-nni i llan thedrem fell-as lxir, tewǧeb fell-as lǧennet. Lǧanaza-nni i thedrem akken fell-as ccer, tewǧeb fell-as lǧahennama. فقال: أنتم شهداء الله في الأرض. Iǧɛel-aɣ Ṛebbi d ccuhada deg lqaɛa-ines. Tinna i yellan nehder akken fell-as s lxir, tewǧeb fell-as lǧennet. Tinna i nehder akken fell-as ccer, tewǧeb fell-as lǧahennama. والعياذ بالله. Fa yenna-d Nnbi, kenwi i d ccuhada deg lqaɛa Ṛebbi. Fa lɛebd ara d-ixedmen ṣṣalḥa, d aya ara d-yawi, ay aytma. كذلك من ثمرات العمل الصالح, ay aytma. الأذان. نعم، بعد الأذان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. كذلك, ay aytma, من ثمرات العمل الصالح أن يكشف الله عنك همك ويفرج غربتك. Ad iferrej Ṛebbi lhemm-inek, ad irfeɛ Ṛebbi fell-ak lebla. Wayi من ثمرات العمل الصالح. Annu ma yella telliḍ deg ḍḍiq, ad iferrej Ṛebbi fell-ak. Ma yella telliḍ deg lhemm, ad iferrej Ṛebbi fell-ak. Ma yella telliḍ deg lmuṣiba, ad iferrej Ṛebbi fell-ak. من ثمرات العمل الصالح. Ḥkiɣ-d Ṛebbi taqsiṭ n Sidna Yunes, عليه السلام. Ilan iceyyeɛ-it Ṛebbi ɣer lqawm-ines, i wakken ad idɛu. Fa idɛa-ten Sidna Yunes, عليه السلام, walakin yufa deg lqawm-ines ulac listijaba. Gguman ad amnen, gguman ad stajben. Leɣlaṭ i yexdem Sidna Yunes, عليه السلام, annu iǧǧa lmuhimma i s-d-ifka Ṛebbi, وهي الرسالة, ad ibelleɣ. Yufa lqawm-ines gguman ad stajben, irwel deg tmurt-nni, iruḥ. Iǧǧa lqawm-ines. Ifqeɛ Ṛebbi fell-as. Asmi d-ilḥeq Sidna Yunes, عليه السلام, i wakken ad iruḥ ɣer tmurt yiṭen, irkeb taflukt i wakken ad izger lebḥer. Asmi d-ilḥeq ɣer teflukt-nni, yufa-d wiyak-nni ssnen-t. قالوا: هذا الرجل الصالح يونس بن متى. Wwin-t-id srekmen-t did-s, yerna ur s-ṭṭifen ara lexlaṣ. Asmi i d-rekben akka deg bezzaf did-sen, ay aytma, بحكمة الله عز وجل, leḥqen-d ɣer tlemmast n lebḥer, inehwa lebḥer. Inehwa lebḥer. Asmi i nehwa lebḥer, kkren tejmaɛt-nni, nnan-as: "Ilaq ad nṭegger yiwen zi-neɣ, li'annu le poids ur ittsupporte ara, yeɛni ilaq ad nṭeyyer yiwen zi-neɣ, ilaq ad nessixfif taflukt-nni, ilaq ad nessenqes cwiya le poids." Walakin ur ad ṭeyyren. D acu i xedmen? Ɛeddan ayetma xedmen tasɣart. Xedmen umi s-qqaren lqerɛa. Bac ad tili ḥikma ɛadila. Xedmen tasɣart, win i teɣli-d fell-as ad t-ṭeyyren ɣer lebḥer. Asmi i xedmen tasɣart ayetma, teɣli-d f Yunes ɛalayhi ssalam. Asmi i teɣli-d fell-as, nnan-as: "Awah, ur bɣan ara ad t-ṭeyyren. Raǧul ṣaliḥ, ssnen-t." Nnan-as: "Maɛlic, ad s-nɛawed." Mi d netta kan, lukan iɣli-d ḥedd yiṭen, lukan ṭeyyren-t. Nnan-as: "Ad s-nɛawed." Ɛawden-as i tesɣart-nni, teɣli-d f Yunes ɛalayhi ssalam. D Ṛebbi i iqeddren akka annect-nni. Nnan-as: "Awah, maɛlic, ad s-nɛawed." Ɛawden-as i tesɣart, teɣli-d f Yunes ɛalayhi ssalam. Nnan-as: "La ɣaleb, ad k-nṭeyyer." Ṭeyyren-t. Asmi i t-ṭeyyren ɣer lebḥer, isebleɛ-it lḥut. Yenna-d Ṛebbi, iḥekku-d fell-as: "وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم", yeɛni ixdem tasɣart, "فكان من المدحضين فالتقمه الحوت." Isebleɛ-it lḥut. "وهو مليم." Zdaxel uɛebbuḍ lḥut. Zdaxel uɛebbuḍ lḥut, Yunus ɛalayhi ssalam imekta-d acu i yexdem. Leɣlaṭ, iceyyeɛ-it-id Ṛebbi i wakken ad ibelleɣ lqawm-ines, iǧǧa-ten iṛuḥ. D acu i yexdem Yunus ɛalayhi ssalam? Idɛa Ṛebbi lɛalamin i wakken ad t-id-isellek deg lmeḥna-nni. "وذا النون إذ ذهب مغاضبا فنادى في الظلمات." Lɛebd ay aytma, mi ara d-iɣli deg ḍḍiq, ur yeɛs ara deg ṛṛeḥma n Ṛebbi. Wellah, ɣas lukan ad yili belɛent fell-ak tewwura n kul lǧiha, mazal tesɛiḍ Ṛebbi. Mi ara d-yili belɛent fell-ak tewwura n kul lǧiha, ṭṭef deg Ṛebbi. Ma teṭṭfeḍ deg Ṛebbi, Ṛebbi ad yili did-k. "فنادى في الظلمات." ظلمة بطن الحوت، ظلمة البحر، ظلمة الليل. Ṭṭlam fi ṭṭlam. Ṭṭlam daxel uɛebbuḍ lḥut, daxel lebḥer, d leɛca. "فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين." Imekta-d d acu i yexdem, idɛa Ṛebbi: "Ya Ṛebbi, ṭelmeɣ." Istajab-as-d Ṛebbi lɛalamin. "فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين." Walakin ay aytma, ilaq ad nesteqsi, iwacu i t-isellek Ṛebbi? Ah, ibarek Ṛebbi, ad iɛfu Ṛebbi fell-ak. Yenna-d Ṛebbi: "فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون." Yenna-ak lukan mačči d argaz i nessen zik illa ittṣebbiḥ Ṛebbi, idekker Ṛebbi, ixdem ṣṣalḥa, ixeddem ayen i inefɛen. Yenna-ak lukan ur t-nessin ara akken, yenna-ak lukan ǧǧiɣ-t daxel uɛebbuḍ lḥut am ilan yawm lqiyama. Walakin asmi i ɣ-issen deg lweqt listeɛ, ad t-issen deg lweqt n ddiq. D ayen i d-iqqar ucbiḥ Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: "تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة." Issin Ṛebbi deg lweqt listeɛ, ur k-isehha ara Ṛebbi deg lweqt n ddiq. Fa yenna-d Ṛebbi argaz-ayi ixdem ṣṣalḥa, "فلولا أنه", alukan ur illi ara d lɛebd illan ittṣebbiḥ, idekker Ṛebbi, ixeddem ṣṣalḥa, yenna-ak lukan neǧǧa-t daxel uɛebbuḍ lḥut إلى يوم القيامة. Walakin asmi ixdem ṣṣalḥa, isellek-it Ṛebbi, inǧa-t Ṛebbi. إذن من ثمرات العمل الصالح أنه يكشف الله عنك كرب. Dagi ddunit, mazal ay aytma ad nẓer deg uẓekka. Deg uẓekka ay aytma ara d-yaf lɛebd anagar d lɛamal-is ṣṣaliḥ. Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: "يتبع الميت ثلاث: أهله وماله وعمله، يرجع أهله وماله ويبقى عمله." Lmeyyet ay aytma asmi ara t-nawi ɣer uẓekka, ad t-nemṭel, ad t-tebɛen imawlan-is, ad t-tebɛen cci-ines d idrimen-is, ad t-tebɛen lɛamal-ines. Imawlan-is ad qqlen, imawlan-is, lǧiran-is, leḥbab-is, lfamilya-ines, tameṭṭut-is, lexwal-is, leɛmum-is. La cekk annu ad ferḥen, ad ḥeznen, walakin mujarrad d ussan kan ad qqlen, kul yiwen ad iqqel ɣer lxedma-ines, kul yiwen ad iqqel ɣer ṭṭbiɛa-ines, d ayen ad k-shun. Aqrab, win ara d-yilin muqarrab ilayk, balak ad d-yawi cchur neɣ 4 chur, lɛedda n tmeṭṭut, netta ad teḥzen, walakin ad iɛeddi lweqt muɛayyan, xlaṣ, ad k-shun. Wa ad qqnen idrimen-ik, qqnen idrimen-ik, ma teǧǧiḍ kra n cci, ad t-awin lwarata-inek, ad t-bḍun, ad t-partajin, ad t-ččen. Baḥ, azuḥ ur d-ittqimay. D acu ara tafeḍ ya Ɛebdellah? Nek, ويبقى عملك. D ayen ara txedmeḍ kan ara tafeḍ. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: يقول ابن آدم: مالي، مالي. Lɛebd yellan yettili deg ddunit yettɛic, yeqqar-ak cci-inu, idrimen-iw, ṭumubil-inu, axxam-inu, lmelk-iw. Yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: وليس من ماله. Wellah ma yesɛa azuḥ d cci d agla-s. Wellah ma tmelkeḍ azuḥ deg ifassen-ik, li'annu azuḥ ur t-id-tessawiḍ did-k. فليس من ماله إلا ما أكل فأفنى. Ayen teččiḍ ifuk, ayen telsiḍ iqqel d aqdim, وتصدق وأبقى. D acu ara k-d-iqqimen? Anagar d ṣṣalḥa, txedmeḍ d ṣṣalḥa i d-iqqimen. D ayen i d-yenna Rebbi: والباقيات الصالحات، والباقيات, isem-is Rebbi lbaqiyat, ayen ara txedmeḍ ad iqqim. Nesɛa ayetma yiwen n lkunt, ḥisab, qqaren-as ḥisab l-axira, lkunt n laxert. Tebɣiḍ ad tvirifiḍ ayetma lɛamal-ik ṣṣaliḥ, vérifier ar laxert. Vérifier ar laxert. Ayen tvérifiḍ ar laxert, d ṣṣalḥa tvérifiḍ ar laxert, ad iqqim, ad t-id-tafeḍ. Ayen tvérifiḍ deg ddunit, wellah ad ifak. Vérifier le compte CCP, vérifier la banque, ayen tvérifiḍ, cci ur t-id-tessafeḍ ara. D ass n lwarata-inek, ad t-id-kksen, ad t-ččen, ad t-partajin. Walakin ayen ara tvérifiḍ ar laxert, ad t-id-tafeḍ. Deg-s isem Rebbi: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. من المبشرات, deg uẓekka ayetma, xijaɛ Rebbi, منهم وإياكم, iqqar-d ucbiḥ Nnbi, taẓallit n Rebbi d sslam-is fell-as, asmi ara d-yerren lmeyyet deg uẓekka-ines, إن كان رجلا صالحا, ma yella d argaz iṣleḥ, d argaz i ixeddmen ṣṣalḥa, قال: يأتيه رجل, ad s-d-yas yiwen urgaz, يأتيه رجل حسن الوجه، حسن الثياب، طيب الريح, ad s-d-yas yiwen urgaz icbeḥ, ibha, في أحسن حلة, llebsa-ines tecbeḥ, udem-is icbeḥ, rriḥa d rriḥa n lɛali. D acu ara s-d-yini urgaz-agi? أبشر، أبشر، هذا يومك الذي كنت توعد. Ad t-id-ibeccer s lxir, sin ur ttagad ara. Ass-agi ad k-id-ibeccer Rebbi s lxir. Ad s-yini lmeyyet-nni: Menhu d kečč? Menhu d kečč? فأنت وجهك الوجه الذي يأتي بالخير. Kečči d udem, d argaz lɛali. Kečči d bab lxir. Menhu i d kečč? فيقول: أنا عملك الصالح. Ad s-iniɣ d nekki i d lxedma-inek i iṣelḥen. Ad s-ini: فوالله ما عرفتك. Ad s-ini: Wallahi, ssneɣ-k deg ddunit tettaẓẓaleḍ anagar ɣer lxir, tettbeɛɛideḍ ɣef ccer. D nekki i d lɛamal-ik ṣṣaliḥ. Ma yella ayetma رجل طالح, d lɛebd yellan ifsed, yettwaɣ, ad s-d-yas رجل خبيث الوجه، نتن الريحة, llebsa-ines tettfuḥ, udem-is ur icbiḥ ara, wa ad t-id-ibeccer s lǧahennama, والعياذ بالله. Fa s-yini urgaz-nni: Menhu d kečči, kečči d udem n ccer. Tixer-iyi akkin, beɛɛed-iyi akkin, ad s-yini d nekki d lxedma-inek. Ma ɛlik ɣir ad tlumeḍ iman-ik. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام، قال ربي في الحديث القدسي: يا عبادي، يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وجنكم وإنسكم كانوا أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Yenna-k a lɛibad-iw, s imezwura, s ineggura, deg asmi i d-yewṭer Adem ɛalayhi ssalam, s lins, s lǧin, a lukan ad ilin d lmumnin merra, ikkel d lmumnin. Yenna-k Rebbi ur yi-ternu ma d azuḥ deg lmelk-iw. Ad txedmem kra, txedmem i leɛmur. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم. Ma txedmem kra i kenwi. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. Ma txedmem lxir i kenwi, ma txedmem ccer i kenwi, kenwi ur yi-tɣennum ara. Ur yi-tternum dima d azuḥ deg lmelk-iw. Ma txedmem ccer, tellim d lfeǧǧar merra, d lekfar merra, d lmufsidin deg lqaɛa merra, nek ur tneqqsem ma d azuḥ deg lmelk-iw. Ur yi-tettḍurrum ara. Ayen txedmem ad t-id-tafem. فقال: إنما هي أعمالكم. D leɛmayel-nwen. Ad ten-tafem yawm lqiyama, أحصيها لكم. Win yufan lxir, ad iḥmed Rebbi, ad t-icker. Iwacu? Nniɣ deg lḥadit amezwar mi nebda dders, ma yettḥibbi Rebbi lɛebd-is, ad t-iweffeq للعمل الصالح. Ad iḥmed Rebbi, ad t-icker, lianna d Rebbi i t-iwellhen. D Rebbi i t-iwellhen i wakken ad ixdem ṣṣalḥa. Wayi acu ara tafeḍ? D ayen ara tafeḍ deg uẓekka-inek. Yawm lqiyama, ay aytma, ad k-ijazi Rebbi s lǧennet. Iqqar-d Rebbi: وتلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Nniɣ-ak tayi d lǧennet, twertem-tt, ifka-yakem-tt-id Rebbi. D acu i d ssebba a Rebbi i wakken nwerret lǧennet-ayi? Yenna-yak twertem-tt, d ayen i tellim txeddmem deg ddunit, d ayen i txeddmem d leṣlaḥ di ddunit, d ayen i theyyam, d ayen i tcujdem d aɛwin, d ayen i tewwim d aɛwin d lḥasanat, tufim-t-id ɣur Rebbi lɛalamin, Rebbi lɛalamin ad kum-iǧazi Rebbi zzi-s. وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Ayen txedmeḍ ad t-id-tafeḍ. فمن جزاء ay aytma yawm lqiyama, annu Rebbi ad iǧazi lɛibad-is s lǧennet. وتلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Twalam ay aytma lɛamal ṣṣaliḥ, les fruits, ttamarat-ines, ayen ara t-nɛetteb deg ddunit, Rebbi ur k-t-isehha ara, ur k-t-ittḍeyyiɛ ara Rebbi yawm lqiyama. Iqqar-d Rebbi lɛalamin: إن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Ur ittḍeyyiɛ Rebbi lɛalamin أجر من عمل صالحا. Win i ixedmen ṣṣalḥa ad t-yaf ɣur Rebbi yawm lqiyama. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Idan ay aytma, lɛamal ṣṣaliḥ d ayen ara ɣ-iǧeɛlen d ddafiɛ i wakken ay aytma ad nexdem ṣṣalḥa, ad nɛawnet wiyar-aneɣ, ad nerfed wiyar-aneɣ, ad nɛawen igujilen, imeɣban, imuṭan. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yawman, iqqim waḥid deg tejmaɛt akka akken i neqqim tura nekkni akka-yi, ikker-d ucbiḥ Nnbi, taẓallit n Rebbi d sslam-is fell-as, inna-yasen: من منكم صائما اليوم؟ Menhu yiwen zi-wen akka iẓum? Ikker-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, inna-yas: أنا يا رسول الله. Inna-yasen: من تبع منكم جنازة؟ Menhu i itebɛen zi-wen ass-a lǧanaza? Ikker-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, inna-yas: أنا. Inna-yasen: Menhu izuren yiwen zi-wen ass-a amuṭin? Ikker-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, inna-yas: أنا. Inna-yas: من أطعم منكم اليوم مسكينا؟ Ikker-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, inna-yas: أنا. Inna-yas: ما اجتمعت في امرئ إلا ودخل الجنة. Subḥan Allah. Ma nejmaɛent-d deg lɛebd, إلا وعد من الله, ad t-yerr Rebbi ɣer lǧennet. Wigi merra من العمل الصالح. Ad teččeḍ lmiskin, ad tzureḍ amuṭin, ad tẓumeḍ yiwen n wass, ad tetbeɛeḍ lǧanaza, wigi kul من العمل الصالح. Idan ay aytma, nesɛa جمع تبرعات لفائدة مؤسسة المسجد. أنفقوا ينفق الله، ينفق الله عليكم. Ad aɣ-yawi Rebbi deg ubrid n ṭṭaɛa. Ad aɣ-yawi Rebbi deg ubrid n ṭṭaɛa. Ad aɣ-iǧɛel Rebbi من الذين يعملون الصالحات، من الذين يبشرون في الدنيا، ومن الذين يبشرون بالخير في البرزخ، ومن الذين يبشرون بالجنة يوم القيامة. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد.